Učimo danski. Tema lekcije: kuhinsko spremanje. En madbeholder. Spremnik za hranu. En madkasse. Kutija za ručak. En madpose. Vrećica za hranu. En frysepose. Vrećica za zamrzavanje. En husholdningsfilm. Plastična folija. En aluminiumsfolie. Aluminijska folija. Et spisekammer. Ostava. Et køkkenskab. Kuhinski ormarić. En køkkenskuffe. Kuhinska ladica. En køkkenhylde. Kuhinska polica. En krydderihylde. Polica za začine. En pose klips. Kopča za vrećicu. Et opvaskemiddel. Deterđent za posuđe. Et opvaskemaskiniddel. Deterđent za perilicu posuđa. En opvaskemaskine. Perilica posuđa. En opvaskesvamp. Spužva za posuđe. En opvaskebørste. Četka za posuđe. En skurebørste. Četka za ribanje. En skuresvamp. Žica za ribanje. Et opvaskestativ. Stalak za posuđe. En køkkenvask. Kuhinski sudoper. En vaskesi. Cjedilo za sudoper. En køkkenrulle. Papirnati ručnik. En rengøringsklud. Krpa za čišćenje. Rengøringsservietter. Maramice za čišćenje. En rengøringsspray. Sprej za čišćenje. En sprayflaske. Boca s raspjaršivačem. Gummihandsker. Gumene rukavice. En skraldespand. Kanta za smeće. En skraldepose. Vreća za smeće. En genbrugsbeholder. Kanta za recikliranje. En kompostbeholder.
Kanta za kompost. En kost. Metla. En fejebakke. Lopatica za smeće. En gulvklud. Podna krpa. En madpose. En aluminiumsfolie. En opvaskebørste. Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarsluna, Kami i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.